Bienvenidos una vez más a esto que es Noticias Urbanas. Señores, hoy tenemos plato fuerte, saca la remix. Kenzel, musicólogo, Nino, el poeta, TYS, LR, Mark B, Brasa, TV Gom, muchísimos artistas. Si sigo mencionando nombres, el video se va a hacer larguísimo. Así que vamos a reaccionar de una vez. Vamos a esto, señores. Dale, úsala, no le tengas miedo, si es cuestión de morir, primero que se mueran. ¡Wow! Esto empezó bien. Mark B haciendo el coro, señores. Mark B que tiene una voz muy buena, creo que fue la mejor opción para hacer ese intro ahí, para empezar con el coro. Excelente opción, bien ahí por parte de Kenzel. No vamos a meter a Mark B, que él canta bien, para que haga el coro. Sácala, dale, úsala, no le tengas miedo, si es cuestión de morir, primero que se mueran ellos. Otra cosa que veo aquí, que estoy notando acá, yo pensaba que ellos iban a utilizar el instrumental de Sácala, como pasó con el Fóter y Químico Ultra Mega. Pues no, aquí yo veo que sí utilizan el mismo coro de la canción Sácala, pero el instrumental se siente diferente. Tiene como que quizás los mismos instrumentos en la melodía, que como una guitarra como electrónica, no sé, pero no es la misma melodía, no es la misma tonada, no es la misma. Problema, nada más digan dónde. Ando flow, que hay diversión, el ton del suono donde te caemos a ti, ronde por donde ronde. ¡Diablo! ¡Ay, mi madre! Mira quién empezó eso. Mira quién empezó en este instrumental. Nino Freestyle, que para mí de la nueva escuela, de los últimos que... ¡Duro! Que hay que darle su banda. Chamaquito, todo ahora mismo bien con la vaina del Chucky. Cada vez que se monta un instrumental, ustedes saben que lo desbarata, pero en 55 mil pedazos, normal. No hable de lealtad y se llama hombre, ya que yo he guardado secretos de gente que andan ensuciando mi nombre. Yo creo que se la dejó caer a Fecho. Mira que yo he guardado secretos de gente que han tratado de ensuciar mi nombre. Yo he guardado secreto. Esta diferencia, esta es una clave aquí entre Secreto, el famoso Iberón, y el Fecho. ¿Saben qué? Ellos no quedaron bien y Fecho ha hablado muchísimo en varias entrevistas de lo que pasó con Secreto, que lo estaban engañando con los cuartos, que él no veía cuarto de YouTube, bla, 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 bla. Ha hablado también en ciertas entrevistas de Nino Freestyle. Ellos dos ahora no son amigos. Y aquí le dejó caer su fuetazo. Nueva era, a terror, estoy en la cartelera. Yo no tengo que sacarla, bro, la mía siempre está afuera. Uy, yo no tengo que sacarla, la mía siempre está afuera. Normal, siempre full, siempre ready. Oye, que no hay que mucha vaina. No. Nosotros la tenemos aquí siempre. Para que tú tengas una idea, papa. Si te vemos, mejor da carrera, ya que la mía suena placa a placa. Y no hablo del disco de Cocuyuela. Diablo, ahí es que hay que darle banda, carajito. Ahí es que hay que darle banda a ese chamaquito. Porque que rapeando ahí que la tiene. Que el tipo es duro. Hostia, tío. Digan dónde están metidos. Con su rabia falsa yo lo que me río. Ya. Coño, línea por línea. Demasiado duro ese carajito. Hay que darle su banda. Nino Freestyle es duro. Aprovechen que no estoy en lío. Ya que yo estoy trabajando es para que ustedes hagan versiones de los discos míos. Diablo, ay. Ya que yo estoy trabajando para que sean ustedes que tengan que hacerle versión a los discos míos. Normal. Diablo. La para, Nino, la carrera te azara. El mejor cerrando tema y el mejor haciendo entrada. El diablo, qué punchline. El mejor haciendo entrada. El mejor cerrando tema y el mejor haciendo entrada. Pero ya, abusador. ¿Y qué odio que tú? ¿Qué es, muchacho? Diablo. Hijo mío, no sea doble cara. Mejor pega un tema donde yo no salga y después te compara. Ay, mejor pega un tema donde yo no salga y después te compara. La vuelta, Secreto, Fecho, Nino Freestyle. Se la dejó caer normal sin mencionar nombre, pero el que es inteligente sabe que quemó a Fecho heavy. Bacano, se la colocó. El dinero no es el que la usa. No me hables de pana que coge pile pelusa.
Ay, miren a quién tenemos aquí. Una leyenda del hip hop dominicano. Uno de los mejores rapeando. Mr. T.Y.S. Respeto al que me respete, mi actitud es conmigo, no, no. Te pase y dura menos que una dieta de tuberculosis. El diablo, te pasa y dura menos que una dieta de tubérculo. Eso sí tiene T.Y.S. Que lo dele. Son unos códigos y unos rapeos y unas comparaciones y unos punchline asesinos. Unos doble sentido que tú dices, el diablo. Tú sabes que tubérculo gourmet no hace dieta. O sea, si tú vas a durar menos que una dieta de tubérculo gourmet, es nada que va a durar. Nada es que va a durar. Me controlan con el fairway. Saltan y la meten money way. Cero de rizado, nego, estamos straight. Uy, cero de rizado, nigga, estamos straight. O sea, derecho, no nos doblamos. Eso de que el rizado es para pájaro. Normal. Así es que anda el quemándola. Frenamos feo como el DEA. La AK tira como Clay. Más tiradores que Golden State. Uy, más tiradores que Golden State. Te estoy diciendo que él siempre utiliza lo que es el doble sentido para su tema. Él se ha caracterizado siempre por eso. En el batallón también siempre brillaba por eso. Ya bloqueé duro, loco. Lejos de un papel a nadie le cojo mierda. Tú le llevas el inodoro, los brazos y la pierna. El diablo. O sea, oye, la diferencia tuya entre un inodoro es que tú tienes brazo y pierna. Pero después la misma vaina, normal. Cállate, un problema evítame. Si te caigo mal, pues métete un dedo y vomita. Diablo. Si te caigo mal, ¿sabes lo que tienes que hacer? Métete un dedo y vomítame, papi. Normal, ya, pues no hay que hablar más mierda. Métete un dedo y me vomita. Si te caigo mal, normal. Me que de dinero soy un imán. Jumper. Mi gente con la fuerza arriba, vaina chonken. Ya. Demasiado duro. Tú sabes lo que tú tienes la habilidad de que cada rima, cada verso que tú tires, cada rima que tú tires termine en un punchline asesino. Demasiado duro este tigre, vale. De pain y puntería heavy. La sorpresa de quien la recibe, cinta ready, agarra ahí. Uy. La sorpresa de quien la da, cinta ready, agarra ahí, toma. Ken, quemao, normal. T.Y.S. Por eso uno de los mejores. Dice, pa' que se beba mi café, yo me bebo el de ellos. Pa' que me den sorpresa a mí, mejor le freno a ellos. Ay, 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 aquí tenemos el gordito que rapea. El gordito que rapea como un hombre. T.Y.S. Digo, L.R. Duro, L.R. Coño, uno de los más rap, que tuvo una guerra lirical y se le paró de tú a tú al batallón en un tiempo, LR, normal. Mira que rapea con todos esos tigres que estaban en su momento y el tipo no se echó para atrás. Tiró el pleito. Tato te ve bacano, tiene una casa en el cuello, pero vive alquilado, así no se corre más yello. Normal. Está bien, tú eres duro. Oye, tú eres duro. Sí. Es verdad, tú eres durísimo, loco, ¿verdad? Tú tienes una casa en el cuello y vive alquilado. Así no, papi, está corriendo mal. Así no se puede hacer. Tú no puedes tener una casa en el cuello y entonces tú vives alquilado. ¿Cómo así, mi loco? Si te ha cagado, manguno diaper. Mi churel no fallan. Y si money sniper, la mujer. Diablo, normal. Diablo, ey, pero está duro el B. El B está duro. Y que tú tienes, no corre. Lo vi en el tráiler. Al fariseo no lo olvido ni que me di Alzheimer. Ay, al fariseo no lo olvido ni que me di Alzheimer. Bien de punchline ahí. Ustedes saben que la enfermedad de Alzheimer hace que la gente se le olviden las cosas. No recuerde mucho. Llega un momento cuando está muy avanzado que no sabe ni siquiera quiénes son sus hijos. No sabe ni su... No, nada, se le olvida todo. Ya tú puedes saber. El tipo dice que no olvida a su enemigo ni que le dé Alzheimer. Punches back to back. O sea, soy un crack. Te tapo el... Ya. Demasiado. Tiro clutch, aunque hago un step back. Ey, recordarte que te suscribas, que comentes y le des like a este video, ¿eh? Ah, tu rabia está media pendeja. Lo único que tú has dejado pisado es los frenos cuando maneja. El diablo, lo único que... Tú estás hablando de que tú tienes rabia, de que tú dices que la dejas pisado. Lo único que tú has dejado pisado nomás ha sido el freno del carro cuando estás manejando. Pariguayo, suelte esa rabia fingida, por favor. Que no le vamos a comprar esa película, no. Me curan eso que privan en Chucky. Y a la hora de la verdad solamente han jalado gatillo en Call of Duty. Oh. En los videojuegos nada más tú has jalado, papá. Oíste, normal. Espero si te freno no te esconda. Que te voy a dar un pepazo por cada tatu que tenga más millón de años. El diablo. Te voy a dar un pepazo por cada tatuaje que tiene Mami Yolan. Y Mami Yolan tiene mucho. O sea que le van a tocar mucho fuetazo. La noche se reporta desde el lugar de los hechos. El único rapero con derecho. Ay, aquí tenemos a Braza. Braza que no había sacado la cabeza después de que vaina lo acribilló. Pero no se puede negar de que es duro. Y es duro. Me dicen Braza, soy como un halcón. Siempre estoy al acecho. Un género con tantas caras, pero nadie sacó el pecho. Oh.
Braza, normal, que también tiene su punchline muy duro, rapea muy duro, es otra. ¿Sabes? La cualidad de cada quien no se le puede negar. Y el chamaquito también rapea duro y la tiene, es duro. Sácala, en verdad te estoy mintiendo. La única pistola que yo usaba es Mario en el Nintendo. Normal, él está siendo sincero, tú me entiendes. Yo no te voy a decir a ti que le he sacado y que yo he dado tiro. No. Yo te soy sincero, la única pistola que yo he jalado es la de Mario para jugar en Nintendo, normal. ¿Me entiendes? Está siendo sincero porque él no es de la calle. Pudiera ser un verso que en la calle estoy rompiendo, pero deje los personajes y eso de estar fingiendo. Exactamente, eso es lo que él está diciendo a ellos. No voy a fingir aquí a decir que yo di que la saco, que yo soy y doy. Pues yo sé que no es verdad. No, yo no te voy a vender esa película a ti. Al que le gusta el rap, pero no es delincuente, para el 80% que aún sigue siendo decente. Normal, para el 80% que aún sigue siendo decente, que a pesar de que mucha gente dice, no, dice que todos estos tigres están vueltos unos delincuentes, todo, no, mi loco. El 80% todavía es serio, es un 20% que hay que estar que son dique delincuentes. Pasa que eso hace más ruido que los que son tranquilos, pero no, todavía, tranquilo, que todavía hay salvación. Deje que él me llamó para que la pista le reviente, pero en verdad no soy este tipo de gente. Ya, es duro y me gusta su flow. Él tiene como mucha actitud en su cuando él rapea, me gusta eso. Sácala la pistola, mejor saca a tu mujer que creo que la dejaste sola. Me gustó ese punchline ahí, saca tu pistola, mejor saca a tu mujer que creo que la dejaste sola. Normal. Digo, Braza también está involucrado ahora con Chantal ahí, una vainilla que sonó por ahí, no sé. Con el sencillo que converso, y aquel que tiguerón, entonces que pongo otro verso. El diablo, aquel que tiguerón, entonces que pongo otro verso. Normal, duro, rompió. Oye, hasta ahora tú el que ha salido le ha dado durísimo a ese beat. Ya, ahora viene Kensel. El lobo de la Wall Street. Sácala, se marean si fuen por la rotonda. Otro pana que se vira y otro cuero que se monta. Ay, otro pana que se vira y otro cuero que se monta. Normal. Ay, Kensel, otro chamaquito que rapea duro, que tiene unos punchlines que tú dices, ay Dios. La nota del humo me sale por el zorrón. Si te pillo por la calle, dicen. Ay, le bajó la cosquilluela. Si te pillo por la calle, dice. Ay, pero esto está caliente. Tanto pancho que en la calle me quieren hablar de bala. No todo el que tiene una tola tiene los granos para usarla. Normal, no tú el que tiene una tola tiene los testículos pa' usarla, brother. Normal, tú me estás siguiendo, tú le estás llegando a lo que te estoy diciendo. Diablo. Yo sé que estoy en mala, estoy pasando mi proceso. Tus ropas son tu cara, tú eres el que no vale un peso. Ay, mi madre. Ay, tus ropas son tu cara, eres tú el que no vale un peso, mi niño. Ay, Dios. Pero fue con rabia que le dio ahí. Precio, lo que consigo no tiene precio. Porque me crié en la calle con un hambre entre los huesos. No coro con todo el mundo. Espérate. Dios, chamaco. Relájate, espérate. Wow, qué duro. Porque muchos salen rana y el peso de mi confianza no cualquiera se lo gana. Diablo. Quemando, loco. Chamaquito, hay que darle su banda, mano. Chamaquito la tiene porque la tiene, la creta. Así que prende, dame instrumental para que los viole. No hay forma de que yo les baje, tengo los sonores, no hay... Uy, me gustó ahí ese cambio a reggaetón. Me gustó ese cambio ahí. Ey. Flores, no llores, se recuento en los callejones. Toditos roncan y ninguno pueden con la mole. Diablo, qué duro este tigre, mano. Si esto fuera calistenia, yo soy Hannibal Folkin. El Jerai, el que me escupe, lo sabe Britin Lee. Ay, mira quién llegó ahí. La carne negra. ¿Sabe quién llegó ahí? Musicólogo, el libro. A que más se vi como él sabe. Como decano el lápiz pa' que Luther King. Calle mucha ciencia, un clásico como el latín. Maldito flow, móntalo en un dembow, que él te lo va a romper. Móntalo en un hip hop, que él te lo va a romper. Móntalo en un trap, que él te lo va a romper. Normal, es que el tipo tiene flow, estilo y letra. Duro, Trancao en casa, haciendo barras de mono. Esta mierda es natural, no necesita bono. Porque hay algunos que tienen flow, hay algunos que tienen letra. Este tigre tiene letra y flow. Normal. Entonces, mi mensaje sale por el megáfono. Y esa basura que tú cantas, yo la distorsión.
Uy, esa basura que tú cantas, yo la distorsiono. Aquí tenemos a musicólogo el libro quemando, pero quemando lo duro. Millonario y no le debo al tío San. Ustedes copian de mí cuando comenzan. Diablo, oye eso, ustedes copiaron de mí todito cuando comenzan. Así que no me vengan con esa labia y esa cotorra fingía, no. Corrieron y corrieron, pero nunca me alcanzan. No cruzan, se cansan, no los conoce ni el chazán. El diablo. ¿A quién tú le vas a hablar de cotorra y de flow? ¿A musicólogo el libro? No, papi, no. No, no false, papá. Por mí que se jodan, me sigo forrando, follando, soñando, fumando, rimando. Oh, ay no, musicólogo, déjalo ya. El envidioso capturando, comentando, buscando información, jodiendo al que está trabajando. Ay, normal, envidioso comentando y azarando, jodiendo al que está trabajando. Loco, trabaja tú y deja de odiar, normal. El mundo es mío y me mola la maqueta. De este flow que traje educando el libertinaje. Ya. La tiene toda, Es con todo lo flow que le da el loco, Casaje, mi mente ahora mismo tengo un viaje sin pasaje en el paisaje chilling cogiendo un masaje. Diablo, tú. Esa letra y ese delivery que tiene ese loco. Digo, suéltalo en banda, que lo que ya, que te lo comiste. Encajando como tuerca en el tornillo, el caballo está en el campo dando clase a los potrillos. Ay, del embanda ese loco, ay, del embanda ese loco. Se pone fea la cosa cuando yo rastrillo. No soportan el tamaño de la piedra de mi anillo. No soportan el tamaño de la piedra de mi anillo. Y se desplacen los instrumentales así como con... normal. Dame mi banda, mi loco. Demasiado flow el delirio de Truman Show. Yo vivo mi vida como que estoy en un show. Diablo, yo vivo mi vida como que estoy en un show normal. La movie siempre está en play. Diablo. Tranquilín, bacán, chilling y cógelo slow. Que aquí ni por accidente siempre andamos smoke. Oh, aquí ni por accidente siempre andamos smoke, my nigga. Diablo, qué duro de esta vaina. Señores, pero este tema fuera de liga la rompieron los muchachos. Qué tremendo tema. Nos vemos y se me cuida.